earth is happening here? It feels like we are going to war. This is how we Japanese operate. We treat everything like we're going to war, forever standing on the edge of the precipice in order to survive. It's much like holding a sword. Once you place your hand on the hilt, you should never let go. Pressure test complete. Propulsion system test complete. Full function test and full load test in position. Preliminary check is complete. The vessel is in fine condition. Please gather your team and prepare to submerge. เวลา10 นาฬิกา 40 นาทีจากเชียงรายค่ะที่ท่าอากาศยานดอนเมืองให้สังเกตอาการและติดต่อสาธารณสุขจังหวัดเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ได้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มราย This'll be an eventful night. We can make it, right, Hiroki? So, the elites from headquarters are all here. Oh, you shouldn't have said such things to others. Well, if we can get through this time, don't... Whoops. อายุ 32 ปีชาวจังหวัดเชียงใหม่ทำงานเป็นดีเจในสถานบันเทิงจากที่พบการระบาดที่ฝั่งภาคเหนือของเมียนมาและนับเป็นรายที่ 45 ของจังหวัดสอบสวนไทม์ไลน์พบว่าเดินทางข้ามเส้นทางธรรมชาติวันที่ 30 พฤศจิกายนพักที่จังหวัดเชียงราย2 คืนก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์ส่วนตัวไปที่ท่าเรือแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่มีอาการไข้เลือดข้นตัวเข้าตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งวันที่ 3 ธันวาคมผลตรวจยืนยันติดเชื้อโควิด -19 ทีมสอบสวนโรคไม่พบกลุ่มเสี่ยงสูงแต่พบกลุ่มเสี่ยงต่ำ 5 คนสำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกซึ่งสูงกว่า 65 ล้าน 5 แสนคนแล้วนะคะเสียชีวิตมากกว่า 1 ล้าน 5 แสนคนโดยระดับในประเทศล่าสุดที่พบผู้ติดเชื้อทะลุ 1 ล้านคนเป็นระดับที่ 14 ของโลกเฮ้ยแต่ว่าเทียบตัวปากกำลังน้ำยังคงท่วมสูงอยู่หลายจุดเพราะเป็นพื้นที่รับน้ำจากไหลลงสู่ทะเลเจ้าหน้าที่ให้ชาวบ้านเก็บข้าวของขึ้นที่สูงให้ระดับน้ำอาจจะถูกที่อื่นโดยเฉพาะช่วงที่น้ำทะเลหนุนปปช.จังหวัดนครศรีธรรมราชระบุว่ามีพื้นที่ถูกน้ำท่วม23 อำเภอมีผู้เสียชีวิตแล้ว12 คนแต่ขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายจนในวันจันทร์นี้ค่ะนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์พร้อมกับเยี่ยมผู้ประสบภัยมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนในจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยแต่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพื้นที่ริมแม่น้ำตาปีน้ำยังคงสูงนะคะตั้งแต่30 เซนติเมตรถึงกว่า 2 เมตรชาวบ้านต้องหนีน้ำขึ้นอาศัยอยู่บนถนนเจ้าหน้าที่เร่งป้องกันไม่ให้มวลน้ำเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจ That's weird. Isn't Japanese mythology all about Izanagi and Izanami? Isn't the Japanese emperor descended from the gods? I asked Eva to run searches for me. I wonder where these Japanese hybrids could have come from. Who knows? The hybrids of Japan, like Japanese myths, defy explanation. Maybe we'll find... Shiseigen has completed his checks. Let's do this and write a new chapter in history. ส่วนที่จังหวัดตรังค่ะพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำตรังระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีกเนื่องจากมีมวลน้ำจากจังหวัดข้างเคียงไหลมาสมทบนะคะเจ้าหน้าที่ก็เตือนให้ประชาชนเตรียมย้าย We have prepared special deep-sea operation suits for all of you. They will make it easy for you to move about underwater. Please change into them before submerging. เริ่มเข้าไปให้ความช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วล่ะค่ะส่วนพื้นที่อำเภอริมเกลือจากสงขลานั้นยังคงเพิ่มขึ้นกันนะคะในตอนนี้มีน้ำทะเลหนุนอีกบ้านเรือนชาวบ้านยังคงถูกล้อมรอบด้วยมวลน้ำระดับพื้นที่ถูกน้ำท่วมของจังหวัดสงขลายังคงกระจายอยู่ใน13 อำเภอและทางจังหวัดได้ประกาศให้เป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินแล้ว12 อำเภอ The submersible is ready. Commencing operation. You'll get us back up, right? It is said when female pearl divers make their dives, they tie a rope to their waist. When there is danger, they pull on the rope. They believe that their loved ones will pull them back up. We're friends. I will hold you to it. Prepare a sumptuous victory feast, my friend. I want the best sake and the freshest sashimi that Japan has to offer. Thank
Thank you for your hospitality yesterday. โอ้ยให้พี่ให้เรียกบ้าเลยมัน Attention, a door. 11 years ago. All dead? Warning! Warning! The submersible is malfunctioning. เอาที่ว่าอย่าไม่หย่อนลง 2,400 meters. 3650. We're too fast. Ah! Is this how Team Greenland died before they could complete their mission? The airlock! The airlock! You must shut it down! แล้วก็ อุ้มบ้าบ้า คนอาจจะไม่ใช่หนาวแต่ว่ามีหนาวครับหนาวก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวงานฤดูหนาวสนามโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครับ ทุกปีนี่จัดทุกปีเลย That was too close. Aniki, we can't go back. That embryo could reach maturity any minute. We have to destroy it. Why do I feel a sense of purpose all of a sudden? ที่ประจำเป็นทำเลทองที่ไปกองกันอยู่เยอะเลยถามว่าตรงไหนตรงไหนมีไฟสปอตไลท์ตรงนั้นคือทำเลทองเพราะว่าต้องอาศัยความอบอุ่นจากไฟครับมาช่วยคลายความหนาวดังนั้นถ้ากองไฟก็จะเห็นเป็นจุดๆไฟแบบนี้ครับโอ้โหน่าสงสารเจ้าหน้าที่ติดชัก2-3 ดวงเพิ่มเมื่อไหร่เดี๋ยวจะได้มีทำเลทองเพิ่มนะครับเอามาดูกิจกรรมตรงท้ายกับเรื่องของหนาวเดี๋ยวไปดูเรื่องของฝนกันหน่อย I can't believe that killboy won't listen to me. นี่แหละครับตอนนี้ What now? We're gonna follow them? The Gattuso men never retreat. This place is going to light up tonight. We are going to need to become killboy ourselves. แต่ดูเหมือนจะเป็นสวรรค์ของเด็กๆครับเพราะว่า1 โรงเรียนไม่ต้องไป2 หยุดเจอเพื่อนแหมมันก็ต้องเล่นกันนิดนึงถามว่าไม่ฝนเหรอลูกเขาบอกน้ำฝนนี่มันธรรมดาไปตอนนี้เราที่เกิดไปสู่ระบบความเย็นหรือญี่ปุ่นมีโคโยนมีเกิดมีก่อนเรียกรับน้ำขังน้ำขังเป็นโยนที่
Very important. Follow me. ไม่เป็นไร Hey now, are you listening to me or what? ยิ่งเลอะมีประสบการณ์เยอะเลยทีเดียวเป็นที่หมดเวลาของที่จะกล่าวแล้วนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ See, that gigantic tower. What is that? Surely, the tower 8,600 meters under the sea. It cannot be human. Hard to say. Could be like the spy who loved me. Watch out. Devil Wind can hear many heartbeats approaching. Prepare for battle. 'This place is very strange. Something appeared. Probably all of them. Only what a strange look. We've laid it right in enemy territory. ห้าไอ้โม่ No need เนี่ to ย go search. ngay trong đó nó có con bòไปเอง เนี่ยดอกนี่ ngay các con chín bò đâu ngay vậy Right. Sunblock. It's like we're serving ourselves up in a submarine. Dragons, there's something over there. Go take a look. ว่าแต่แอบเห็นอยู่นะว่า Does this look like a Tory to you, or what? It looks like writing. Looks like a painting of Japanese religious icons. If we retreat now, it will leave an everlasting sense of shame in my soul. This is so strange. We're inside an ancient dragon city, but it definitely looks Japanese. Everyone, cast extra skill. Vision of Hades. ต้นตำรับแห่งความงามถูกกำเนิดขึ้นพลังแสงสกัดจากธรรมชาติเลี้ยงให้โคชินบำรุงผิวน้ำข้าวจาก That's writing. It looks we should contact Eva and see if she can tell. Eva, we are having communication problems with head. I hope she's as reliable. If these texts can help us figure out the identity of the embryo, we will be able to call him by his name when we retell it. Damn it, we are so deep. I don't want to. Don't worry. Should you go missing, I'll have people turn over the entire Sea of Japan to look for you. It is suspicious. Team Caesar, are you ready? Andiamo! มึงไปเล่นไม่กับไรบอล
ก็นิทานบันเทิงรอดูต่อเลยนะคะทิ้งท้ายกันไว้นิดนึงนะคะลดเร็วลดเสี่ยงสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ Result located. It means the land of the gods. Nikki, what's a magical script? This language dates back to Japan's mythical period, Jindai. It's called magical script. Might not be Japanese at all. Then the Shinto gods must be. ย่อมเป็นไปได้ว่าคนจำนวนมากย่อมมีความคิดความต้องการที่